nyara ko tukumanyania amonae. Mwanjo muligire gwetera yetu ya Facebook na bako tubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bako gwetera Sensemo area ya YouTube Ndizi TV News uri kwenekia unachibi cha muneri ugikigenda tokoba cyugochira senchire wikirano nigakuru kwa bigaili nyanchama karibu onyara ko bagukwemanya tugo cha Amayia kurwa se county ya Kisii anene kurwa ase skuru ya St Catherine iranda magaye skuru iyo ko onyora omubasokano bomurero nyare tokoba gwatakali tukoria Jumatatu koirera ogosambwa kwa ebinto byabana ase skuru iyo elitukoria rero nigo obisi yo mowimenere bime county ya Kisii Doris Donya Toto yanyara ko bagwikirana ase skuru iyo na kweneke bunanyare ko bekwena na obokonyi gwebinto agati yabo chi matres nabo igo amarangeti ayanya takobaga ko yachinga kicho mu basokano oyo bwumuriro no nyara bonigo abateneri ba obisi yo ya Doris Donya Toto banyara ko bago tebekerenga akiabisi yo boigo no kweneke buna kenyara ko bagego segetana gusira chisemi ime ye county ya Kisii nigo tuachire ne timu ya Donya Charity Mission eyo donate ebinto gocha se skuru bunechi yakarabanyolire amangana yega ya accident geso yomuriro esukuru enigo yanyarete ko bagego bwatu no muriro bari ngoriri go barorire ne gwetera so muchando gwestimore ngase domu yaba iseke ikanyara ko bagego samba ebinto byabo bune meito amarangeti ne bichianga cyabo so gwetera se office yo mogumene po Kisii County nigo tuanyara gocho office yonsi piengima edinde tuarete meito tuarete bitabu sanitary pads tuareta ne marangeti ne bintu byonsi biri bakwebisi edinde banyare ko bagutumeka si elimono umushimi wago kora gwetera se Donya Charity Mission edindo nyara ko baga wikera abantu bari banyorire mechando bune yiga edindo nyara ko baga ko bakonya nagendere ko kora amange gatumusabe yamono sana roboti oruo omo ito bamangana Amayia Brighton makori nigo agendrete ko baga kwenekia buna orobwatiri asenchira yobo ikiranto gosuka motwe nigo bono abanya kenyoro kurwa Sensemo ye sub location ya menyanya nsiongo location beso kire nabo yo kwemurunganeria anene enchira eserekari egendrete ko bage gotiga ensemo yendemero yo kwagache dam asenseme yo egendrete ko bage ko urwa amona bakurumi ko batikana barabu nigo batebire banyare ko bagwako roboti gocha sekiombe kikirikia nema lakini gwikira boniga roboti ndo yuranyare ko baruko bairanira buna enchira eyemo yo kwenekia buna chindemero che serikali chenyare ko bachikorendwa Nchego nkoro kwa Nixon yondimu mugeni kurumenyenya sub location nyansiongo location aiga sentene ine igontene ine endani ya menyenya dam edani mwe ya menyenya ngokorere ogokonyo konge se community etana inega menyenya high school amache no akurwa gendororo nyansiongo tea factory amache no akurwa gendororo with the surrounding neighbors no bakonyora machega chiombe chia nyansiongo na isoge no chikonywa machega as from 1965 to achetega endani ye na betigarete ko buna ya renge na botonyiro che buna ya renge amachika bekirwe emetesime kirangne ne chidamu especially blue gum erusigwo abantu mbaba sakorema area catchment ye dam lakini bone yega karoto gweta yabeire megondo bachakire korema ntumanye timbara bibakorema nabanyene chiombe bakonyonsiga bona machaya anytime embulera atuyeli nino senge nchare miru nabora nyole damu ye ekonganya community ya chandekire bone gendo kiare gokorwa no korende damu ye na machiko abantu baba environment abantu banema baike baligereri bakonya abantu be community ye land settlement bako chiba batebya abantu banyansyo baba menyaso yatinga chimuriya maremo asago toka mochiche tubara torosida itotiti tubagento mokora bwentebyo bona abantu aba menyaso yati bali maremo bakorire bona edamu yito konyene tukamete menya damu nale bachi barosi chida itotiti bagirapiri bamingo yoni bali babire bakoni chidamu chiri cyo bagoni maremo chisati bakorire abantu aba ntubali gete meremo society amenya there are workers
Toto to bisi baikire bona se bakobwata bakonia maremo batari totebia. Tokusuka mutwe nigo enga kurwase kenyoro kya Nyabikondo hikoboria obokonyi bwekibesa linde banyarekoba bagusira omwana obo Florence anyarekoba konyora obokonyi bwa obubwenia kurengana nangina Florence nigagoteba omwana wanyarete koba gakomerana amono mubasokono bwepara asichinga kichenyarekoba chigo etakorende boniga nigo abwate amaganyo ao gati yabo konyora kibesa ijiranyarekoba chikweneke buno omwana oyo onyarekoba gakonyora okomano asokuru kwae linda nyarekoba gochaka obubwene bwa yasenchire obikirano Wone kona nya abana baginyeruka libire kanyakoba bwone kinyeruka mbwate unalende bune mangana ari meji omwana nagachaka nyora chali nyeruka ya kabere kiranyora chali 2017 bona ari ko quality barua kamba nyite igasiga tenene kero musajo yone Nairobi amenyete akarangiribu agateba omwana nyori gachali ibo bagite boka Kista Marian iga kani tekagutena nabantu babonga ta kunyara gusubukira mwana azinje mbwata bananyeruka cyo umunya gitari yagacha kurukisumu akarusi umwana ari bugaga garikera agasiri ugeja kamenta ase space so bana alikuwa batega ribaminde ekina kikiaga rije na itire chipara ekina kikiara tere to mwana oyo bobe atanya kubya namba kabone umna to gukwane umuntu kwenda theater 18 times none kinye gitari na kichabe mbaro cheke kone bautanga oyo nyasa gukora mutinyo yo to na batebiri nyuma na itari kichaji nimbwa to mochango tu abanga ni kanisa ito ya Nyamataro wegamen togatebanga tigatorolenga ntokuna kuna basani gagina njendu chipana ari kubarika ni mwensi pigusi yeito aso mondo mwale kolera mabira mondo chipara gaki chitari ki 15 mochango no rege ganya bikondo weiga karibu nenye kanisa ito ya Nyamataro main keriora atwaregeke kuranyona no bwate musani ondora report ya jago atokonyo mochandu ningira ninya sayembiya mo Tokusuka mutwe gati gosensemo yaba MC kure county ya Kisii anene bali bakurwa ward chiria chiko ya eware nigo besokire na koboria abamenyi be Chinsemo ekikweneke buna banyareko babagutumia okoya kwe ligenerio lieware asenchira yobo ikerorire banyareko bagwesira asekerengo kiabo gyokonyora engeria bakorawa amono mu MC bwe ward ya Tabaka jini Kenyanya na boigo Osam Ondari gosesonya Ondari kurwa se ward area ya Sameta mukwerero nigo boigo banyareko bakuria irabuna chi ward yo sebara bwabanyane bachiko babakwenekia babwateranire amono boteranirwe county ya Kisii mu governor Paul Simbarati kwenekia buna abamenyi abo banyareko bakwire getambukiro yoko ya amgena yo nabo yoko ya rose goseko ya unchoreria koba engeria asenchira yobo ikerera chikoba kweneke yanyareko be kubasira banyareko bagwekonya asubugima bwabo lero egwodi ya Sameta mukwerero neyemo yabe gwateligeneria egware asuko nerigenerie gwetera sepiri ya kitubase county yato bana leto gukana igenerie kuigwa kuruoro ni chigali yao yagenderia chikorosa kinero na inche pamoja na umheshimiwa Chin Kenyanya oyo Tabaka na boigo ni gavana yaito ntuatemire sana na nditoka endelete kuruana sana to make sure na ukonyora tole investor in Kisii yigo de invest ero seria magina ya gaiga ya bantu baito banyare ko baba konyeka tugasa magina ya ige ko era bantu batukiro bakoiba magina ya butuko bali mabaira butuko bali labati korosia ebintu bafaitika lakini abanyane ku ground bataigo faitika babo ibintu babo biwache n'ikini bari bavuga wanda magana ya magina agia abaire of late abuate changamoto na ndenta ila wata ulomwanzienga amagina ali not protected ekiagera the late magina ya sokera period okonya our cultural activity ya radio for koragi ya for many years into the no investors of course we ogocha actually invest within the county na litura benefits Kusuka mutwenigo omo bunge we constituency ya Nyaribari cha Chezairi chanda umugaso orera Nyariko baga etara ya bene gochiasa Chinsemo aime constituency eyiri kweneke buno Nyariko baga korotota ameroberio ya magendro nigo Anyariko baga utara chiskuru gati yabo skuru elia ya Riondonga elio kwenekia buna
ensemo echisemi yanyereko begosiro nonyina bonni gozairi chana nyereko bagakuri kuna ekiganja kirigia CDF ngechikoboge kwenekia ikanyereko bagegosira abana bali bwate okugania work hard. So, please work hard. You have a bright future, and I can promise you that when you work hard, and all those who will get A's and B's from this school, I want you to listen to me. You will have 4-year scholarship from myself as your member of parliament to any university. To any university of your choice. How? Yes. So you have to work hard, make your parents proud, make your guardians proud. Tunaelewana? Na hii means kwa hii hapana iko chini sana. Please, mweke bidii, ndio jina ya shule ikuje juu. Hata mimi nijivunie kwamba Irondi Secondary iko sawa. Tunaelewana? Yes. Wapi head boy na head girl? Each one of you, I will ensure that because you are about 900 students, each one of you will get about 200 shillings. Tangazo la burudani upendayo, yani Rondonga Broadcasting Corporation. Tutazame kwenye vidokezo: kumpongeza mwalimu mkuu, kumkaribisha mgeni mheshimiwa, kumpongeza mwalimu mkuu naye Sharon D. Komo. Naam, kumpongeza Mildred Mumanyi no wagete kambia sensemo yinyalibali chache agenda tokoba guto orobererio roboti rwa senchira yobo ikiranu togoska mutweni go bono omuraibwense Dr. William Ruto litkorera nyarako bagakora omoyiga omonere bokobekerwa chigutwa ase abobisa boborendi the sector area ye Chinsa na useternete Chinsa na buna Kenya Forest Service gaukwana kurwa asensemo ya Gilgil nigo Ruto boigo atebire buna serikali ya eteri guchikoboge gwanchirana abobisa baye balia abanyana nyarako bagotoka ne chimbwa cyo bokurumi bagendere na abisi yabo gosemero beli yabo yabotambe ase chapsi che serikali kurengana na Ruto boigo nigatebire nigo bono okotuki botundi bwanyareko bogo chaka nabo bisa balia anene kurwa senseme ye Chinsa na baratoke ngana mamocho yobo kurumi nigo baranyareko bagotenenigwa emeremo yabo limorioka. Na mimi nataka niwashukuru communities, jamii ambazo wanaishi karibu na misitu. Wengi wa community forest associations wametusaidia sehemu kubwa kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira ama misitu haiendelei wakiwa pale wakitazama. Kupitia kwa ushirikiano na wizara ambayo inahusika na KW na KFS kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea tutigarite ase omuyego yogati yabarai banyarako bagwikirana ase omuyego ibo kubekirwa chigutwa kwa bobisa abono muwaziri webinto biri bitoitana ineso ipani tuya oiboigo onyareko bagagochengera anene okubekirwa egutwa kwa bobisa abo asateberingo barachiko bakwenekinga banyareko bagosira omochando Chinsa na gwetera aso samba amakara nonyana boniganya ariko bagakuria eira bune wizara ya nechikobe kwenekia uranya ariko bagegosira na gosegeta okorenda ko gonchorira kwelire gwetera aso korenda okubutorwa we Chinsa of environment, climate change and forestry has been facing numerous challenges which include illegal logging, charcoal burning, forest encroachment among others. We have been working with various partners to increase and improve our forest surveillance to tame these problems. We have improved our forest fires response system, both through technology and mounting surveillance points across our forests. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities.
Your Excellency, you also know that we are calling out to our partners to help us fence off all our protected ecosystems in the country. With all this, Your Excellency, the passing out of these recruits today will only come to complement in a big way these efforts, which will improve the health of our forest ecosystems. Your Excellency, forests are important for Kenya. They provide many resources that we use in our daily lives. Mwanchumburigari ngati anda mange togenda tukabatu kwaligane kurwa seme sahya ito ya mayemo goroba obone nyura sa mune Chinsa sato echi ale robotu kongomera na morenere frida kerubo koletera aya amana yande amange togenda tukabatu kwaligane Joshua Auta nero nyara kobo kwenekia unago chere gwetera somuno abwimanyiri nabo gwetera senjere chibicha amone lyogi nabigari nyancha militira ne gorwa Josephat Amisi nakuganire emaragoba engiya nabo igo oboligereria opia wemerobelio imegeta Kisii and Nyamira TV. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.